Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. Yul Edochie with immediate effect return back to Asaba. Hey, hey. Dem don begin dey drag Yul Edochie kelekele school like one kpomo wey remain for inside ogbolo soup. Yul Edochie return back o. That thing wey pursue you comot from Asaba, go hide for Juju Ekwensu house. Let that thing return you back to Asaba. Hey! I talk am say something is wrong somewhere. Yul Edochie body language is not language. There are many things going on, oh, my lovely fans. Away. Any woman wey decide to go marry ashere man, wey go marry ashawo man, na every day na dem go dey hold fight for their house. Another one don happen o. 2026 just new come, another gbas gbos for the household of Yul Edochie. Yul Edochie said he went to Abuja because of Juju Ekwensu birthday. Na lie o. Hey! Men dey, Yul Edochie, ah, some men dey lie sha. If no be wetin dey pursue Yul Edochie, Juju Ekwensu for don see Yul Edochie shoe, talk less of e face. Wonder shall never end. Dem send message to Oga Yoyoyo say with immediate effect, make e appear for Asaba with immediate effect. Yul Edochie father has been dragged into this one sef. Pete Edochie sef, him don confuse. The man don confuse. He himself don't know what to do. Dem dey drag Yul Edochie. This time around, it's no longer She Bernard. Another tough story don hit Yul Edochie head. Hey, my lovely fans, things are happening inside the household of Yul Edochie. According to the information, according to the people wey dey go drag Pete Edochie, no be small. According to them, their daughter, when e just enter Nollywood industry, just enter Nollywood industry, and unfortunate, her first film wey she wan act na with Oga Yoyoyo. Oga Yoyoyo come begin dey teach the girl the way he dey teach all of them for the industry. Teacher wey no get certificate, wey no get school, wey no get class. Wonder shall never end. Everybody dey open school. So Edochie wey be teacher, wey dey teach upcoming artists, wan teach them how to become the best and make them blow. Unfortunately for this girl, fell into the team and into the hands of Yul Edochie. So Yul Edochie promised her that he's going to make her great. He has done it for a lot of people. The Lizzy Gold, the Juju Ekwensu, a lot of people that he has trained in the industry, that they have become somebody today in their life. So he promised this girl, it's not a small girl, the girl doesn't mature small. He promised her that he's going to make her even become Genevieve. The kind promise wey he promised Juju Ekwensu, wey Juju Ekwensu no see till tomorrow. The same Juju Ekwensu promises. So this girl started. So this girl believed on Yul Edochie because he's not a small person in the industry. Started to dey follow Yul Edochie. Any movie wey dem call Yul Edochie, Yul Edochie go dey put this girl. E go dey introduce this girl, dey give all those e producers dem wey himself still dey knack. Go dey carry the girl follow body, dey give them say she's an upcoming artist, she knows how to act, they should be putting her in films. Before you know wetin dey happen, Yul Edochie was able to shook this girl into more than six movies. Na, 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 na. Her life don better o. So she started looking at Yul Edochie like somebody that God sent to help her. Before she know wetin dey happen, Yul Edochie don carry am go the other side of the room, where two of them come begin dey promise theirself, where Yul Edochie begin dey promise the girl paradise on earth. From paradise on earth to paradise on knacking on the bed. Before you know what is happening, Nakademus have been taking place. And surprisingly, as I'm talking to you guys now, the girl is pregnancy. Wonder shall never end. So Yul Edochie has been telling the girl that the girl should, you know, remove the thing. Say it's not the right time. Everywhere get as e be for am. And the girl go later, later born for am na person wey him like. As it is now, he don't want any pikin. So the girl come look up, look ground, say, ah, he no go remove am o. He no go remove am. Say she don promise herself, she say she no go remove am. She was even telling Yul Edochie the day wey dem do am say make Yul Edochie no give am the thing inside. Yul Edochie no hear. Yul Edochie dash am the thing for inside. See the result now. So the fault is all from Yul Edochie. She's not going to remove it. So Yul Edochie try to threaten the girl with many things. The girl no gree remove am. So Yul Edochie now start telling the girl that the doctor confirmed that he cannot be papa of any pikin. So where the girl pregnancy for dey come, he no know. No be him get the pregnancy, because the doctor has already confirmed that he no fit give woman belle again. How come this girl come take get belle? So that was Yul Edochie narrative. And the girl said, okay, if you say so, he dey go carry him brothers, him families dem come, make you come tell them, make everybody talk how they want to do the pregnancy. He don already tell him brothers, he don already tell him family, because he hear wetin dem say happen to one girl wey you date, and when he tell people say he get belle for you. So he don't want such a thing to happen to her. She have decided to involve her family into this. So right now, she's going to bring her family to Yul Edochie in Asaba. Make Yul Edochie come explain give them say doctor tell am say he no fit give woman belle, because he know say na Yul Edochie na he sleep with wey give am belle. The girl come tell Yul Edochie say dey go pack him brothers dem come. Na Yul Edochie take run comot for Asaba. Hey, that na Yul Edochie take run comot for Asaba. He come go him papa house. Before he come from him papa house, na he come take go Abuja. Hey, wonder shall never end o, my people. So right now, the family of the girl, they came back. The girl family came to Asaba to confront Yul Edochie. On getting to Asaba, Yul Edochie don run comot for Asaba. Yul Edochie don, dem no see Yul Edochie. Dem come ask dem, dem say Yul Edochie dey him papa place. Now dem ready, dem go Yul Edochie papa place. Him papa say he don go back to Abuja. Now dem just carry Yul Edochie papa sit down, tell am everything wey e dey happen. My lovely fans, now the family come tell Pete Edochie say, see wetin dey happen o. See what your son did. And they need your son make he come tell them how their sister, hey, they say they need your son to come and explain very well to their ear. Say he say no be him get belle. They don play with their sister o. They no wan hear story. Like, this girl came from a family wey boys wey be say their eyes be like people wey dey smoke igbo. Na dem tell Pete Edochie say make he dey produce his son, because he follow dem buy ticket go Abuja go meet Yul Edochie. Wetin Yul Edochie go see, he no go like am. Na Pete Edochie come begin dey beg dem say make dem relax, make dem calm down. Na dem say this is not calm down. They are just respecting you because of who you are. If to say na Yoyoyo dem meet, na gbas gbos na Yul Edochie for take dey accept this pregnancy na na na. In short, they for tow Yul Edochie go their papa house, put him on social media while he is paying their sister bride price. Hey! 2026, e don come, oh, my people. Pete Edochie started begging them, said, no, this thing should be kept out of social media. They already have damage control on social media, which they have not been able to clean up their name. They have not been able to clean up their mess from the social media. They wan add this one join am. Ah, Pete Edochie say e dey affect am too o. This thing you're saying about Yul Edochie is not only about Yul Edochie. Remember, he is also a celebrity. What affects Yul Edochie affects him. He has lost a lot of things since this Juju Ekwensu whole matter starts. He don't want this one on social media, that they should please go home in peace, and he will settle everything. Now dem come tell Pete Edochie say dem hear. My people, before I continue, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. And to all my wonderful subscribers of Mero True Life Story, may God Almighty never bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen. So Pete Edochie, which told them that he will settle matter. Pete Edochie thought that this is Judy Austin and May Edochie matter when he used this sweep under the rug. My people, dem say the family don go Pete Edochie house again. Dem no tell am o, dem no call the man o, because dem exchange phone number. They did not call him, they went straight to the house. They say you need to see the way this girl brothers were scattering things in Pete Edochie house. Telling Pete Edochie if he don't produce his son, if he no bring his son, make come pay bride price, they won't like, Pete Edochie will not like their next coming back in his house. That he should tell their son with immediate effect, make he dey return back to Asaba. Make he come Asaba and make he come pay their sister bride price. If not, Yul Edochie, wetin dem go do am, e no go believe e eye. As long as their sister is pregnant, that is by force bride price na im dey pay. There is no negotiation, there is no talking about it. What they demand now is for Yul Edochie to come and pay bride price with immediate effect. Now they carry everything wey they demand for bride price give Pete Edochie. This 2026, every soul that rise against May Edochie, hey, they shall all see Cameroon pepper. They will see Cameroon pepper flowing in their head. My people, no be small thing o. They carry bride price give Pete Edochie, say this is what they need. This is their bride price. This is what Yul Edochie will bring. This is their family house. This is their address. So there is no negotiation. There is no talking. There is nothing. Yul Edochie need to go straight there and pay the bride price. Chapter close. Wonder shall never end. Pete Edochie weak. They don jam wetin pass them. They don jam wetin wan give them work. After all, the papa say his son is King Solomon. When you are praying for your son and you said your son was King Solomon, don't you know that God answered that prayer? And you think that Yul Edochie will not practice King Solomon? Hey! Na the day wey Yul Edochie, may God let am last the day wey he call am. The day wey Yul Edochie go go meet his ancestors. Na that day Juju Ekwensu go open mouth. Hey! Children go come out from different hole. Children, the way Yul Edochie sit down on top of Juju Ekwensu for how many years? The same way Yul Edochie sat down on different children for that Nigeria. Wey una no know say na Yul Edochie get. The day wey that man go kpai make e old, reach the day wey God call am, the day wey e go kpai, e go shock Juju Ekwensu o, because May Edochie no concern her that time. E go shock Juju Ekwensu, the children wey Yul Edochie get for outside. Na that time you go know say no be only one be isi miri jofo baby mama. Baby mama full outside. You see how na so e dey do dem, go say remove it, dem no remove am, dem come born am, go say make dem no talk, make dem quiet. Do you know how many? If you know this man story well, you go know say this man, as May Edochie take waka comot, there is a meaning to that walking away. This woman has forgive this man more than 1 million times, and the man no dey repent. If he don do bad finish, he go come dey say, "My sugar, my sugar, what God has joined together, let no man put asunder." But your gbola is putting asunder. Your mouth no dey put asunder, your gbola is putting asunder. This time around, the hook neck o. They say they don leave bride price for Pete Edochie. Make Pete Edochie tell his son make dem come pay bride price, and he should come with his family. No be the one wey only one dey come with Ikpangolo face o. If he come with Ikpangolo face, make him family forget about am. Dem no go see am again. He should come with all his family and come and pay. If not, they say the Edochie family will be playing with fire then. They are not joking. They don play with their sister. They don joke with their sister. Yul Edochie want to knack, want to give woman belle, he will be ready to marry. As you're ready to knack, that means you're ready to marry. So, my people, na the case wey dey pursue Yul Edochie now. They don dey drag Yul Edochie make he come back to Asaba. Yul Edochie still dey Abuja. Na wetin dey pursue am for Asaba right now, na im be this. The reason why Yul Edochie flew from Asaba, na im dem don come take expose am so. Wonder shall never end o, my people. Leave your comment in the comment section. Let me know what you think about this. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you, inshallah.